Бельгийы цӕрӕг ирӕттӕ систы фӕндӕгты хотыхдартӕ. Дӕсны куысты тыххӕй Козаты Альберт Коцкиты Виктор ӕмӕ Ацӕмӕзы схорзӕхджын кодта, цы куыстуаты кусынц, уый разамынд. Джи Снелл Бельгийы ӕппӕты егъаудӕр транспортон компанитӕй иуыл нымад у. Йӕ генералон директор Герт Снелл куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй кусджыты къорд бирӕнацион сси. Фӕллой дзы кӕнынц Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуджытӕ дӕр. Разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы пандемийы уӕззау рӕстӕг уыдон ӕвӕллайгӕ фыдӕбон кодтой, дарддӕр дӕр сыл йӕ зӕрдӕ дары. Goeiedag, ik ben Gert Snel. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ бирӕ азты ӕвдисынц сӕ фӕлтӕрддзинад, куыд арӕхстджын сты, уый. Фӕндаггон кодексы домӕнтӕ иунӕг хатт дӕр нӕ фехӕлдтой. Уый фӕдыл хотыхдарты аккаг систы. Коронавирусы хӕцгӕ низ куы апарахат, уӕддӕр ацы лӕгтӕ сӕ хӕс нӕ ныууагътой. Кӕд се нӕниздзинадӕн тӕссаг уыд, уӕддӕр фыдӕбон кодтой. Ахӕм кусджыты руаджы размӕ цӕуӕм ӕмӕ сын уый тыххӕй стыр бузныг. Ног азы къӕсӕрыл Бельгийӕ Цӕгат Ирыстонмӕ рвитын зӕрдӕбын салӕмттӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд!